Bon dia na tur presente, danki pa t'ey. Awe nos ta aki ariba veld di Centro di Bario di Ayo pa invita pueblo henter, pueblo di Ayo y pueblo di Aruba, pa nos baki den bario djasabra awo, dia 29. Nos a invita pueblo pa full pa trece nan desperdicionan e djasabra awoki y pa aprovecha di e tempo y pa trece tur nan desperdicionan y tambe pa duna e ruta. E ruta pa yega kinanan ta mester tuma e ruta di caminda di Cero di e caminda di Cero Pita sorry caminda di Cero Pita lora bin rechts pa bay centro di bario Ayo. Tur sushi mane semper tur cos ta keda normal, sushinan residencial, loke ta encera taira, taira tambe ta di cas pero no no comercial, entre otro tur e cosnan ta keda e como bisa den e mesun modus operandi di semper. Tambe azeta tambe bo por trece, ta bay tin carendra presente, dus azeta di cas y comercial tambe. Ta asina ey cu manera nos coleganan a menciona, nos ta bay ta atrobe den otro edicion di Accion Baki den Bario, den e bario di Ayo. E biaha aki nos ta invita tur e habitantenan di e centro di bario di Ayo y vecindario pa haci uso di e oportunidad aki, caminda cu ta duna tur e espacio pa asina bosonan por bin cu boso desperdicio y asina ey por wordo benta afo y asina nos por sigui hunto traha riba un Aruba mas limpi. Banda di esey tambe nos tin cu remarca cu nos ta bezig tambe ta haciendo otro accionnan, manera cu bosonan sa tur djaweps nos ta hunto cu nos Minister President y otro disciplinanan cu ta compaña nos pa asina ey tambe nos por tin e oido di e necesidadnan cu ta reina den e bario y tambe nos ta pone e accion tambe den e parti di limpieza caminda cu nos ta bay cu diferente departamentonan di gobierno manera cu bosonan por follow nos riba diferente social media. Nos ta bay ta den e siguiente accion den bario, nos ta bay ta den Pochiquito. E bario di Pochiquito, tene na cuenta cu nos ta bay ta den boso bario, dus haci uso di e oportunidad un biaha mas pa asina locual cu bosonan por tin den bosonan hogar cu bosonan por cu kier benta afo, cu por tin e oportunidad tambe pa haci pa esaki por wordo benta afo.